Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ha'u iha misaun permanente Timor-Leste nian iha Jenebra, hodi atualiza ba ita-boot sira kona-ba funsionamentu servisu iha misaun permanente iha Jenebra. Iha ne'ebé daudaun ne'e embaixadór Timor-Leste, ka embaixadór plenipotensiáriu Timor-Leste nian maka Señór António da Conceição Kalohan. Ne'ebé hanesan ita hotu akompaña iha fulan Fevereiru tinan 2025 liubá, hetan ona pose husi Prezidente Repúblika Doutór José Ramos Horta. Misaun permanente iha Jenebra ne'e kobre ba servisu organizasaun internasionál, no mós kobre ba nasaun Monaco. Tanba ne'e tuirmai ita akompaña entrevista ne'ebé ha'u halo ho embaixadór Timor-Leste iha misaun permanente Jenebra, Señór António da Conceição Kalohan. Embaixadór, ita-boot simu pose husi Prezidente Repúblika iha fulan Fevereiru, no mai ona iha Suisa kuaze besik ona fulan hitu. Oinsá funsionamentu ita-nia embaixada Timor-Leste daudaun ne'e iha Suisa rasik, iha Jenebra? Sin, ha'u simu tomada de pose iha 12 de Fevereiro, depois ha'u sai husi Timor, to'o iha Jenebra ne'e iha fulan Marsu nia laran. Kuandu ha'u to'o, ami-nia embaixada sertamente iha ne'e la'o hela, iha hela ona konselleiru ida, iha mós primeira sekretária ida ne'ebé ezerse hela funsaun. Embaixadora Lourdes Bessa termina ninia mandatu, i nia natoon ona iha tiha ona Timor. Embaixada iha Jenebra ninian, ninia servisu kobre ba direitus umanus iha UN nian, kobre mós ba WTO ninia servisu tanba ita mós sai ona membru, i nune'e mós kobre ba servisu bilaterál ninian ho governu Suisa ninian. Entaun, iha kontestu ida-ne'e, servisus ne'ebé maka la'o konsentra duni maka'as loos ba iha Nasoins Unidas ninian, UN ninian direitus umanus, ne'ebé iha kada tinan ne'e ha'u to'o mai sira hahú tiha ona sesaun solene ne'ebé maka anuál ninian, depois servisu sira seluk, sesaun sira direitus umanus nian ne'ebé kada país membru sira, depende iha kada tinan sira mai halo sira-nia relatóriu anuál nian para depois hetan mós apresiasaun. I Timor-Leste hola parte ativu iha parte iha apresiasaun dos relatórius sira-ne'e. I depois mós servisu seluk kona-ba WTO ninian tanba ita foin maka sai membru i foin halo tinan ida iha fulan Agostu dia 30. Entaun, partisipasaun Timor-Leste ninian iha servisu sira-ne'e atu nafatin atualiza pontu da situasaun kona-ba kompromisu sira ne'ebé maka Timor halo ona bainhira nia sai membru. I hosi kompromisu sira-ne'e maka ha'u hanesan embaixadór sempre partisipa iha nivel dos embaixadores ninian, maibé mós dala ruma tenke partisipa mós iha nivel tékniku ninian, bainhira halo preparasaun, reuniões técnicas, hodi bele halo ligasaun ba Timor-Leste, ba kapitál, ligadu ba MECAE sira hodi bele organiza oinsá maka ita atu kompleta informasaun sira ne'ebé presiza atu ita kompleta sai membru ne'e nian. I servisu sira-ne'e la'o di'ak hela, mas ho difikuldades. Ho difikuldades tanba i agora daudaun iha embaixada ne'e, ami-nia konselleiru la ativu tiha ona tanba kapitál bolu nia atu fila, i depois ha'u iha de'it ona terseiru sekretáriu ida, Crisóstomo Martins, ne'ebé mós maka foin to'o iha fulan Jullu, Agostu nia laran, tanba ne'e nia mós sei hasoru hela difikuldades em termos de atu buka ninia hela fatin, buat sira-ne'e hotu maka halo, mas ami komprometidu nafatin atu halo reprezentasaun ida dignu ba Timor-Leste. Señór Embaixadór, ko'alia kona-ba relasaun bilaterál entre Timor-Leste no Suisa. Mais ou menus, antes ne'e mós embaixadora Bessa iha ne'e ona. Servisu saida maka daudaun ne'e ita-boot sei kontinua atu halo liuliu relasaun bilaterál entre Timor-Leste no mós Suisa rasik? Ha'u halo aprezentasaun kredensiál nu'udar embaixadór ba Suísa ninian iha dia 13 de maio, tinan ne'e nia laran. I iha oportunidade ida-ne'e, bainhira ha'u hasoru prezidente Suísa ninian, ha'u husu atu ha'u bele hasoru ona departamentu sira ne'ebé maka ligadu ho halo servisu kona-ba Ázia ninian. No entantu, hanesan Suísa ne'e nasaun barak loos mak iha ne'e, depois para além de ne'e, UN mós ninia prezensa iha ne'e, organizações internacionais. Entaun, kompromisu bilaterál ninian, ami seidauk hahú, tanba ha'u mós foin fulan hitu, seidauk hahú esplora oinsá maka atu bele haree. Mas, hosi servisus balu ne'ebé maka ha'u kompleta, ba ha'u nu'udar parte bilaterál ninian, maka ha'u konsege hasoru malu ho empreza ida ne'ebé envolve an iha esplorasaun do petróleu, ne'ebé mós halo iha rai barbarak. I ha'u mós deskobre katak kompañia ida-ne'e halo tiha ona mós ninia kontaktus lubun iha Timor, ho Timor. I entaun, primeiru kooperasaun ne'ebé maka ha'u inisia, maka rekomenda duni kompañia ida-ne'e ba iha Timor. I agora daudaun sira halo hela ona akordu ho Timor Gap, hodi halo hela daudaun estudu de viabilidade ba Kosta Sul ninian, atu estabelese narasa petróleu ninian. Ida-ne'e mós halo parte servisu bilaterál ninian. Mas kompromisu prinsipál ne'ebé maka ha'u planeia atu hasoru diretór para asuntus da Ázia nian iha tempu badak, maka hakarak mós atu konsentra kona-ba setór da edukasaun, ne'ebé importante tebes mós. Maibé sira oferese oportunidade ba ita, mas kestaun ita-nian maka kestaun da língua. Maibé ha'u hanoin ba Timor, kuandu ita to'o ona nivel ida mestradu ninian ne'e, língua la'ós meramente fransés de'it ne'ebé maka sai língua ofisiál iha ne'e. Mas bele mós inglés i alemaun, língua sira seluk ne'ebé mak utiliza iha ne'e. Inglés, sertamente, ida ne'ebé internasionál. I ha'u tenta atu haree took iha parte ne'e. Em termos de dezenvolvimentu setór privadu ninian, ha'u hasoru malu mós ona ho World Economic Forum, ne'ebé ida-ne'e emprezas multinasionais sira ne'ebé maka marka mós sira-nia prezensa iha Suísa ne'e. Ha'u hasoru malu ona i ami esplora hela daudaun mós posibilidades atu karik iha oportunidade, ha'u pretende atu lori mós Câmara do Comércio Timor-Leste ninian mai. Tanba sira iha apoius ne'ebé mós maka atu bele orienta ba países em desenvolvimento ninian. Oinsá maka atu dezenvolve setór privadu nasionál ninian. I ha'u hanoin setór ida-ne'e mós importante tebes, tanba ita hola parte ona ba WTO, com certeza governu só prepara kondisoens, mas sé maka atu tama liu ba iha atividades de esportasaun no importasaun, ne'e setór privadu ninia servisu. Tanba ne'e maka ha'u tau hela fokus ida-ne'e, mas ha'u espera dehan katak ho dezignasaun diplomata foun ne'ebé maka sei to'o iha tan iha Novembru, bele ona hamenus todan sira ne'ebé mak iha misaun asume ne'e hodi ami bele fahe servisu i ami bele iha hahú daudaun kona fokus uitoan. Señór Embaixadór, ko'alia kona-ba kooperasaun bilaterál hanesan Embaixadór ohin dehan, hahú inisia ona iha área balun, por ezemplu, área edukasaun, área petróleu, área ekonomia. Karik iha mós potensiál seluk ne'ebé Timor-Leste, karik Embaixadór observa, karik importante ba Timor-Leste atu halo kooperasaun ho Suísa, nune'e bele kontribui ba dezenvolvimentu Timor-Leste nian. Setór ida ne'ebé mak importante tebes mós presiza atu reforsa maka setór de indústrias, pekenas indústrias ninian. Ha'u iha ha'u-nia feriadu sira, sábadu, ha'u sempre uza oportunidade atu bá vizita empresas kazeiras sira ne'ebé maka ema halo hanesan tua, ema halo xokolate, ema halo buat oioin ne'ebé maka nesesidades bázikas ninian. I ha'u hatene, ha'u hanoin, ha'u mós hanesan ministru, eis-ministru do Komérsiu na altura, ha'u sente dehan katak indústrias kazeiras ne'e buat ida ne'ebé mak importante tebes atu bele dudu ita-nia ekonomia nasionál nian. Entaun, hanoin ne'ebé maka ha'u hakarak mós atu esplora, la'ós tanba rai ne'e avansadu maka ita hanoin dehan ita labele halo buat sira-ne'e ba Timor ne'e dook demais. Lae. Forma de pensamentu ne'ebé maka ema sira-ne'e dezenvolve hodi hamosu sira-nia atividades de indústrias kazeiras ninian, ne'e maka ita presiza atu aprende para depois oinsá ita atu bele dezenvolve mós ita-nia indústrias kazeiras iha Timor. Iha Timor ita rona beibeik ona, por ezemplu, tua hanesan tua bariki. Ne'e ida ne'ebé mós maka hahú daudauk marka. Maibé ita Timor iha ita-nia potensialidade ne'e maka ida produtus orgánikus ne'e. Ne'e marka ida ne'ebé mós maka ita bele tama iha komérsiu internasionál ninian. Mas, sertamente, produtus orgánikus ne'e ita tenke ser hanoin kona-ba ninia tratamentus, oinsá maka atu halo nia to'o nia empakotamentu para depois nia bele tama iha indústria, iha atividades de esportasaun, hosi ida-ne'e ita bele dehan. I tanba ne'e mak ha'u hanoin, ha'u sei nafatin hakarak atu hasoru diretór ida ne'ebé maka koordena atividades ekonómikas ba Ázia ninian, dezenvolvimentu ba Ázia ninian. Hodi haree took forma ida, oinsá maka bele servisu hamutuk ho Ministériu do Komérsiu e Indústria, hodi nune'e sira bele hola dalan ruma oinsá maka atu promove inisiativas foun iha Timor. Tanba ita sempre dehan ita iha kafé, i kafé ne'e di'ak tebes, mas iha ne'e mós ita ladún haree, ha'u tenta tama iha Starbucks, ema halo espozisaun ba kafé rai-rai sira seluk nian, ha'u seidauk haree. Mas ida-ne'e inisiativa sira ne'ebé mak sei iha hela, ne'ebé ha'u hanoin tenke ser esplora, i ida-ne'e rekere partisipasaun hosi Ministériu da Agrikultura, Ministériu do Komérsiu, i liuliu MECAE ninia responsabilidade atu bele koordena liñas ministeriais sira-ne'e para atu bele mai haree mós atividade sira. Señór Embaixadór, iha ita-boot nia pose, ita-boot mós dehan katak bainhira to'o iha ne'e atu halo servisu maka'as, liuliu atu servisu hamutuk ho ida maka organizasaun WTO, no mós organizasaun ONU, no organizasaun internasionál sira ne'ebé eziste iha ne'e. Ko'alia kona-ba kooperasaun multilaterál, karik oras ne'e daudaun, saida maka embaixadór Timor-Leste halo ona hafoin dezignada iha Suísa ne'e? Desde ha'u-nia xegada, ha'u agora daudaun, oras-oras uitoan, ami hahú tan enkontru ho WTO, ba parte ida, Government Procurement Agreement. Government Procurement Agreement ne'e elementu prinsipál ida, akordu ida ne'ebé maka nasoens hotu-hotu adere ba, hodi bele tama iha atividades de dezenvolvimentu ninian. Ne'e prosesu ida, ha'u hahú submete ita ninia interese atu tama iha fulan Juñu, dia 11, dia 12 de junho, ha'u submete ona ita ninia interese atu tama. I ao mesmo tempo, halo hela koordenasaun téknika ho MECAE, ne'ebé orsida mós MECAE sei partisipa enkontru online. Ha'u sei bá reprezenta iha enkontru ho WTO, maibé mós ha'u informa tiha ona MECAE atu sira mós sei partisipa online. Ne'e ha'u espera dehan orsida ami sei hahú ko'alia kona-ba mekanizmu ida ne'ebé maka atu halo boas práticas internacionais ninian. Ida-ne'e di'ak tebes, hodi kontribui ba ita-nia boa governasaun iha Timor, e ao mesmo tempo transparência do uso dos recursos do Estado ninian. Ida-ne'e dalan ida ne'ebé mós maka ami inisia tiha ona. I ida seluk ne'ebé mós maka ha'u hahú mós atu envolve an maka ativu loos iha foreign direct investment, investimentu estranjeiru ninian. Investimentu estranjeiru ninian, ha'u tama mós iha grupu ida-ne'e, ne'ebé agora daudaun ami iha hela prosesu mós atu Timor-Leste halo ninia preparasaun atu mós adere ba ne'e tanba mekanizmu ida-ne'e importante tebes hodi ita mós bele atrai investidores internasionais sira atu investe direta iha Timor. Tanba ita sertamente labele dependente de'it ba kooperasaun sira ne'ebé maka bilaterál, multilaterál ninian hanesan ne'e, mas ita hakarak ne'e emprezas internasionais sira mós bele tama iha Timor, nune'e sira bele kria empregus. Ida-ne'e prioridade segundu ne'ebé mós maka ami dezenvolve hela. I ida terseiru mós ligadu ho servisus de G7+ ninian. Tanba G7+ ninia prezensa iha ne'e mós hanesan iha ninia ezisténsia própria ida mós iha Jenebra ne'e, ne'ebé ita ko'alia kona, la'ós de'it ko'alia kona-ba países frágeis ninian, países em vias de desenvolvimento. Entaun, iha ida-ne'e maka ha'u mós koordena hela mós ho diretora ba accession ninian, ida ne'ebé prepara prosesus para adezaun país sira seluk ninian ba WTO. Hanoin hela mós atu Timor-Leste ho Libéria bele hahú organiza enkontrus i partilla de esperiénsia kona-ba prosesus de dezenvolvimentu país ninian, i ao mesmo tempo oinsá maka prepara an atu mós bele integra iha sistema sira multilateralizmu ninian. Ida-ne'e mós prioridade seluk. I ha'u hanoin hela mós atu lori, tanba horisehik ha'u hetan pedidu ida ne'ebé maka di'ak tebes, hosi diretora Ázia nian reprezenta mós diretora jerál WTO nian, hakarak tebes atu Timor-Leste liuhosi Prezidente da Repúblika mai halo palestra ida iha WTO ninian ne'e, hodi bele haree kona-ba reformas ne'ebé maka atu halo ba WTO. Ida-ne'e inisiativa ne'e foin maka lansa hela, mas sertamente sira tenke ser ofisializa ida-ne'e na forma de konvite ida ba señór Prezidente, para depois señór Prezidente bele mai. I iha fevereiru, à volta de dia 23, 2026 ninian, ne'e mós señór Prezidente sei mai partisipa iha sesaun anuál altu nivel ninian, ba abertura sesaun de direitus umanus ninian. Ne'e hanesan atividade sira ne'ebé maka ha'u proativa nivel ida leten ninian. Mas iha nivel kraik ninian kooperasaun barak tebes, hosi SEFOPE mai partisipa iha ne'e, hodi ko'alia kona-ba direitu dos trabalhadores, preparasaun sira Timor ninian ba iha ne'ebé, ne'e hosi SEFOPE mós mai, hosi Ministru da Seguransa ninian, Ministru Seguransa, sin, Ministru Francisco Interior. Mós Interior, mós mai halo tiha ona vizita iha ne'e, iha enkontru ne'ebé maka sira ko'alia kona-ba jestaun de riskus ninian, ne'ebé kalamidades afeta, mudansa klimátika, ne'e señór Ministru Francisco mós mai partisipa. I altu nivel ninian ida mós, señora Prezidente do Parlamento Nacional mai partisipa iha ne'e, hanesan prezidentes do Parlamento mais feto nasaun hotu-hotu ninian. I Timor-Leste iha oportunidade ida di'ak tebes ne'ebé señora Prezidente do Parlamento Nacional mós mai i halo intervensaun ne'ebé mós bem apresiadu. Brazil fó nia kongratulasaun, embaixadores da Ázia sira fó kongratulasaun. Portantu, misaun ida ativu tebes, mas mós misaun ida ne'ebé todan uitoan, tanba la'ós kooperasaun bilaterál de'it. Nia tama ho rai hotu-hotu tan. Ne'ebé servisu iha misaun ida-ne'e la'o iha kontestu ida-ne'e. Presiza rekursus umanus tan. Señór Embaixadór, hanesan embaixadór esplika daudaun ne'e pesoál na'in hira de'it maka iha ne'e. Mais ou menus, iha embaixada ita-nian ne'e presiza tan pesoál diplomata hira maka mai atu nune'e bele reforsa servisu ne'ebé embaixadór hakarak atu atinje durante mandatu ita-boot nian? Se ita haree kona-ba misaun ho ita-ninia rekursus umanus, ho ba servisus ne'ebé maka la'o hela iha ne'e, embaixada ne'e loloos tenke ser iha mais ou menos acima de quatro ou cinco pessoas. Ne'ebé orientadu para depois atu bele hetan rezultadu másimu ninian. Tanba embaixada iha ne'e ninian mak tenke ser kobre mós ba WTO, ne'ebé ninia servisu ne'e barak liu fali Nasoins Unidas ninian, UN ninian. I nia koordena mós servisus ho organizasoens internasionais barbarak loos ne'ebé mak iha ne'e. Kuandu servisu ida barak hanesan ne'e, agora daudaun iha ne'e, iha maka embaixadór, iha maka terseiru sekretáriu ida. Grasas a Deus, ministériu mós halo ona dezignasaun diplomata foun ida tan atu mai nu'udar primeiru sekretáriu, ne'ebé sei halo hela preparasaun iha Dili atu mai, i espera nia bele to'o ona iha ne'e iha fulan Novembru. Mas Ida-ne'e de'it, mós la to'o, tanba ami-nia servisu ne'e para além de servisu ba organizações multilaterais ninian, ami mós tenke responsabiliza ba prosesus administrativus iha misaun ninian, em termos de korrespondénsia, em termos de relatórios, em termos de atu relatóriu finansas, relatóriu narrativu das atividades, ne'ebé maka ezijénsia ne'e kuaze mós ba, hanesan mós ba bilaterál sira, mas iha ne'e presizamente rekere liu aumentu de rekursus umanus. I ha'u espera, karta hira kedas ona mós mak ami haruka hela ba kapitál. Espera ke ho señór ministru nia konsiderasaun bele reforsa, tanba kompara ita Timor para além de ki'ik tiha ona, foin mak tama i em vias de desenvolvimento, ita iha embaixadór ida de'it. Kuandu país sira seluk, iha embaixadór bele tolu, bele rua. Iha ne'e, Austrália iha embaixadór rua, ida ba dia, espesifikamente ba WTO, ida espesifikamente ba direitus umanus ninian, ba Nasoins Unidas, ba organizasoens internasionais sira seluk. I para além de sira iha embaixadór, sira mós iha tan sira ninia konselleirus, ne'ebé mós maka reforsa Timor ninian ema ida kaer servisu sira-ne'e hotu. Tanba ne'e maka hanesan dala ruma ita iha difikuldades atu bele progride lalais tanba korrespondénsias dala ruma ho kapitál mós la'o neineik, respostas mai mós neineik, entaun dala ruma ita sofre atrazus iha ne'e. I tanba ne'e maka kompromisus balu ne'ebé ita halo tiha ona ba WTO ke devia ita atinje tiha ona fulan Agostu liubá, ita seidauk atinje to'o agora, tanba hatene tanba prioridades iha Timor mós, prioridades agora daudaun Orsamentu Jerál do Estadu, ba mós adezaun ba ASEAN, entaun la posibilita sira. Mas iha nesesidade de aumentu de funsionárius. Se lae, diplomatas, ha'u dehan diplomatas para atu bele halo reprezentasaun. Funsionárius, ami karik lee posibilidade para atu rekruta iha ne'e, tanba mós vida iha ne'e karu, i saláriu mínimu iha ne'e bate ona 5000, entaun ita atu rekruta fali tan ema iha ne'e ho 5000, ita hanoin barak tanba diplomata tenke mai, mas depois aumenta tan ema iha ne'e, ne'e susar. Señór Embaixadór, oinsá ho atendimentu timoroan sira ne'ebé daudaun ne'e hela iha Jenebra? Mais ou menus tuir dadus ne'ebé tama iha ita embaixada, mais ou menus timoroan hira mak daudaun ne'e hela iha Jenebra ne'e rasik? Iha timoroan balu ne'ebé maka iha ne'e, embora ami seidauk iha rejistu ida loloos, mas ami hahú ona kria grupu ida iha WhatsApp para atu hahú lori sira bele fó hatene ba misaun sira ninia estadia iha ne'e. À volta de 10, 12 iha, ne'ebé sira balu mai ho tanba sira ninia família mai antes tiha ona iha ne'e, ne'ebé na'in 11, agora daudaun servisu hela iha ne'e, maibé iha mós sira ne'ebé maka antigu liu, hanesan eis-ministru señór Matebian Gil ninia maun ida mós agora iha hela Jenebra ne'e, hanesan mós ema emprezáriu ne'ebé karik mós Timor bele aproveita. Lori ba Timor atu bele haree took sira-nia esperiénsia, sira halo saida iha ne'e para atu bele tulun mós iha ne'ebá, mas númeru sei ki'ik loos hela. Ne'ebé ami atividades ruma ne'ebé maka Timor halo, dala ruma sira ida rua mai, mas nem sempre sira bele mai tanba sira servisu.